Lmuḍuɛ aytma d yessma, nsemma-yas, ɣas ad neɛqeb maɛlic, ayt wadmem, wenni umi qqaren Ṭariq Ben Ɛli. Umi qqaren Ṭariq Ccadli. Neddakkar-d ɣas, niɣ netɛeqqab-d ɣa wenni umi qqaren Ccadli Ṭariq, yettwassnen di Ṭariq Ben Ɛli. Awarni ijj n wuṭṭu yegg-it ɣa umeggaru-ya, d ijj n lefḍiḥet, atmani ɣa waṭas n lefḍayḥ yegga i wa yettkemmiren. Ṭabiɛat lḥal, lmuḍuɛ-a tuɣa ɣari xu ca n tnayen simanat, walakin tuɣa ɣari lmawaḍiɛ nneɣni, s winni ar nhar-a i xas-d ɣa ssiwrex ad ayt wadmem. Donc, lmuhim, yeffeɣ-d deg ijj n vidéo, mamec inna netta belli ca umedduker-nnes zi Fransa yeqtareḥ zzay-s, niɣ yeqtareḥ xas ad iffeɣ ssid-awa, ad igg ijj n nida, ijj uraɣi, imeddukar-nnes bac ad t-ɛawnen ad ijmeɛ tmenyat i lmuḥami. Lmuhim, lvidyu teẓrim-t marra, yuqeɛ xas nniqac aṭas, aṭas i xas yessiwren belli netta ixeṣṣ-ik nni labud ad t-tɛawnem, labud ad kis tbeddem, mayemmi minzi ittuɛsawem-tent, u ɣir xawem ad t-id-tessufɣem zi reḥbas, lianna yesɣur-awen tarwa-nwem, lmuhim, yesscan-awem abrid n jjennet, kenniw abrid n jjennet wa t-tessinem, yesscan-awem-t netta, netta i yennuɣen nhar-a di lmaḥakim, wa yessin ḥetta tawwart ma is ɣa yeffeɣ zi lmaḥakim n Spanya, ɣas limkaniya kenniw yessiweḍ ar ljennet kenniw yessit. Donc, awar-a yenna belli yarezzu lmusaɛada d ddeɛm zi Irifiyen, lmuhim, wa ssineɣ ma inni fehmen, ma inni wa ifehmen. Yuqeɛ xas ijj n lhujum d ameqqran zi Irifiyen, lianna mamec tessnem, amxumber-a n tutra, narẓem kidsen ijj umenɣi d ameqqran, u nhar-a min twaram am ṣṣiraɛ di TikTok, maɛa l'asaf, ijj ufetwiz-nnes, niɣ ijj ljuzء zi ṣṣiraɛ-a, wa ssabab-nnes huwa tutra i tuɣa remden iwdan-a, tuɣa tɣebban tinɛacin, ṭṭsen x weɛrur, wa xeddmen, wa yeddmen, itas-d ɣer live, isuɣ live, iqqar-ac qa ict n temɣart qad xaṣṣa tegg lɛamaliya, icten xaṣṣa taru, icten xaṣṣa tegganu, icten tuḍa-yas-d tseqqa, icten wa tufi min ɣa tecc, kenniw, muhim, maɛa l'asaf Irifiyen sskan tinɛacin i ijjen d aceffar, aceffar-nni, mamec nniɣ aṭas n twariwin, ikessi waḥid, ikessi 50 niɣ 60 niɣ 80%, ticc-asen drus i yiwdan-nni. Donc iwdan-ayina, umi sen ɣa nekkes manaya, yuqeɛ xasen ijj n lhujum, Irifiyen faqen, qeḍɛen manaya, wa qqim bu ticcen-asen tinɛacin, umbeɛd ntaqlen ɣer ttaḥeddi, umbeɛd nfeḍḥen ɛarran, wa yeqqim ḥedd isekka-yasen tinewwacin. Donc nhar-a qqimen bla rxedmet, mamec d awem-nniɣ aṭas zeg wami, ad ɛlnen ijj n lḥiqd, ijj n lkarahiya, yeɛni tentaqamen zeg wagdud arifi ggugin asen ikkuc tinɛacin. Idan, s winni d awem-nniɣ, ijj n ljuzء n umxumber i tuqiɛ nhar-a di TikTok, tikra, ssab, ccatm, lɛada jar Irifiyen, ssabab-nnes d tutra i tuɣa bdan yina imattanen, niɣ imɛacen i tuɣa yetḥeccen x Irifiyen. Donc, umi d ɣa yas ssid-awa, bac netta zeɛma yenneɣni tuɣa-ten d iskarjiyen, tɣellan, tneffaḥen, tkeyyafen di live, netta qa wa yetkeyyef ca ɣas 10%, donc ixeṣṣ-ic ad t-tɛawnet. Walakin, yuqeɛ xas ijj n lhujum, icayyeɛ mud mliḥ, icten dayes, icten di tmurt, lmuhim, anact icca uccen di tsawent, isneqqa di tazaɣin. Idan, mamec nniɣ rexxu di ufuɣ-nni wa s injiḥ ca, lam yufliḥ di lxerja-nni niɣ deg ufuɣ-nni, u yetɛerreḍ i ijj n, semma ttahekkum d lhujum min ṭaraf tarwa n Arrif, yetwaran deg ufuɣ n ssid-awa, belli d ijj n lmakr, d ijj n lxadeɛ, yeɛni d ijj n lxdeɛ, waha yarezzu tiḥca Irifiyen. Ṭabiɛat lḥal, umi xas ɣa yuqeɛ lhujum zeg Irifiyen, cu xas d-ssiwreɣ ca nihaiyan, lianna nniɣ-as wa da iruḥ, aṭas Irifiyen ssiwren-d xas, d wenni netta, semma inna-c wenni la naqa wa la jamal, ejj wenni ad iɛdu, ssneɣ illa 3 iyyam, simana ad iɛdu, manaya d wenni netta. Donc, min iwqɛen aytma, awarni lhujum i xas d ɣa iwqɛen min ṭaraf Irifiyen, ad iɛqeb taniyan min jadid, bac ad ibara ixef-nnes s min tuɣa yenna, yeɛni ad isaqa lmuberrirat, walakin lmuckil, yus-d ad iberrer, irtakeb axṭa muḍaɛafa x lxaṭa amezwaru i yegga. u yertakeb lfaḍayeḥ ktar zi lfaḍayeḥ-nni timezwura yegga. So ayenni aytma d yessma, bac ad nadef di lmewḍuɛ direct, wa ɣarnex bu lweqt ɛad mara nufa ncallah ad nɛni ijj n lmewḍuɛ nneɣni. Akken awen-jjiɣ mejmuɛa n ijj n vidéo igg-it-id, بطبيعة الحال, wa t-id-ggex bu d vidéo yekmer, ad t-id-negg d lmaqaṭiɛ, u mbeɛd xas nɛelleq, ad nɣer zeɛma netɛellaq mkur x lmeqṭeɛ, ma ad nɛelleq g ijj umur s kurci. Qqimet akid-nex ad tesrem mliḥ i Ssi Ṭariq, bnadem itɛic s tutra, tuɣa iznuza حبة السوداء, inna-c دواء لكل داء, wa ntwali ra d ijjiggen fa marra d hercem, siwa ṣṣura d imeẓyanen, u mbeɛd tuɣa iznuza-d ssiwak, ssiwak-nni rubbama yarreẓ wa yeqqim ca, aman n Zemzem wa ssiɣ missen tuɣa tɛemmar dinni iɣzan-nni tuɣa di Antwerpen, znuzit-ten belli nitni d ماء زمزم. Idan nhar-a iqḍa-yac ddra, nhar-a tarezzu ad tsaqad ijj n istratijiya nneɣni mizi tɣa teḥcid irifiyen, u mri teǧǧid d arifi d aḥwari, mri teǧǧid d aɛyaz teqqam كلمة حق, anmi kan qqen tiṭṭawin a s-nini d wenni netta, walakin kenniw جزء من المنظومة الفاسدة، جزء من العصابة العلوية، جزء من min itegg rmexzen nhar-a g irifiyen, ineqq-iten, itacar-iten, itɛedda xasen, kenniw ɛemmas wa tessiwrem wa tennim اللهم إن هذا منكر، بل أكثر من هذا, maci tesqamuha, bal tusim-d kenniw teddafaɛem x العصابة العلوية الإجرامية اللقيطة العفنة المتعفنة. So ayenni neccin ikiwem naẓem lḥiwar, عفوا, ikiwem naẓem amenɣi, maci d lḥiwar, d ijj n ṣṣiraɛ meftuḥ, wa ad iqqim ṣṣiraɛ إلى يوم يبعثون, nix إلى غاية ad tɛeqbem kenniw ɣa ubrid, ad tinim كلمة حق, ad tinim, ad tmettlem الإسلام الحقيقي, الإسلام iqqan كلمة حق عند سلطان جائر, iqqan i lmes'ul أنك مسؤول وكل راع مسؤول عن رعيته, is iqqan i lmes'ul i ɣa yeǧǧa lemlayir iwdan wa teṭṭsen di barra, qa d cek itḥemmal lmes'uliya i iteṭṭsen di barra, is ɣa yinin i nniḍam aɛalawi lmujrim ijjen irifiyen nnayen di tɣaruba tɛekkaren li'anna wa ufin min ɣa ccen, a s-inin i uɛalawi d cek d ssabab marra wi ɣa yecc rebḥa, a s-inin i temɣarin d iḥenjan itmettan di sbiṭarat d cek itḥemmal lmes'uliya, li'anna wa tsewjded bu iḍbiben d sbiṭarat d l'alat i zi ɣa tɛawned iwdan-a, xdenni madam kenniw wa tennim bu iwarna, madam kenniw tugim ad tinim كلمة حق, madam kenniw ɛad semma tesnuffam tidet, trewwajem ixariqen d lmuɣalaṭat, نحن لكم بالمرصاد, wa ɣa ḥedd ccɣer. Neccin nmenɣa على مجموعة من الجبهات, waxxa nmenɣa على مجموعة من الجبهات, ɣax الإمكانيات, semma d الاستطاعة, d tzemmar, d lqudurat, ad narbeḥ marra الجبهات ay ntmenɣa لسبب بسيط، أنه min neqqa كلمة حق, wa nesxariq, wa nzewwar tidet, neqqa lḥaqiqa, neqqa min ixs bnadem ad yini. Walakin kenniw, wa teqqam bu tidet, wa teqqam bu lḥaqiqa, wa teqqam bu min ixs bnadem ad yini, belɛaks, teqqam min ixs wa yeqqa bnadem, so ayenni neqqa marra rfeqa-wad على المستوى الأوروبي, marra aqa-yen g ufus n lqunsuliyat, aqa-yen g ufus n ssifarat, marra timzidawin مع الأسف بدون استثناء, marra xeddment تحت إمرة الدولة الاحتلال d lmuxabarat-nnes lxarijiya, so ayenni neccin ɣax lmuckil g temzidawin-a, maci ɣax lmuckil g ddin, mamec tḥawalen rebɛaḍ ad rewjen, abadan, wa ɣax bu lmuckil g ddin, li'anna mri ɣax lmuckil g ddin, a ɣax yiri lmuckil g babatnex iǧǧan d imsermen, g yemmatnex iǧǧan d imsermen, g familya-nnex, g iɛzizitnex, g marra neccin d imsermen. Neccin ɣax lmuckil g yinni yesteɣllan ddin, nix yinni wa izemmar tasen tmettalen على أساس tmettalen ddin, walakin wa t-tmettilen ca على أحسن وجه. Belɛaks, trewwajen i lxiṭab n rmexzen, tberraren الأفعال الإجرامية i itegg rmexzen, iwdan-a ɣax kidsen lmuckil, li'anna wa din ḥedd it'ada, wa din ḥedd itḥada, wa din ḥedd ireqq f lislam, itcewwah-it ktar zzawem kenniw. So ayenni neccin, ntarra-d xawem, nessawar-d ɣawem, nfeṭṭeḥ i kenniw, ntɛara kenniw, wa neqqim ammu إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها, wa kenniw ɛiwaḍ a ɣ-twajhem s tidet, a ɣ-twajhem s ddalil u lḥujja, min teggem, tqettcbem lmafahim, tettahamem-aneɣ belli neccin d muzendiqin, d zzanadiqa, d lmulḥidin, qatin, qatin, manaya marra d ixariqen, nekc-d xas أكثر من دليل belli neccin wa nǧi bu d lmulḥidin, wa ntḥarib bu lislam, neccin mara ntḥarab lislam, ntḥarab lislam uɛalawi, lislam n rmexzen, lislam n wenni ixsen ad isteɛbed aydud arifi nix d ameɣrabi nix d aṣeḥrawi. Wenni lislam-nni aqa-x kuntra-nnes, naɛam, walakin lislam i d-yusin zi Sidi Ṛebbi, i ticcen i mkur bnadem lḥeqq-nnes, d lwajibat-nnes, d lḥuquq-nnes, wenni ɛemmas a ɣax yiri kis lmuckil, bal neccin min ntegg nhar-a di lxedmet-nneɣ, itadef fi إطار min tuɣa itegg lislam, itḥarab ḍḍulm, itḥarab ḍḍalimin, itḥarab lijram, itḥarab tuxuna, itḥarab semma-nni, itḥarab laxlaq, wa yeǧǧin bu axlaqiyin tḥaraben-ten, d neccin d manaya i ntegg, donc mara din ḥedd amesrem nican, d neccin. Mara din ḥedd ixs ad ijj acmiɛ, ad yas ɣa ad ikc lxuṭab di nhar n ljemɛa, d neccin wa ǧi bu d kenniw. Donc, a neɛqeb aytma d yessma ɣa lmuḍuɛ, bac a nkemmel ad tesrem mliḥ min tuɣa yeqqar ssida, zi ssenni a xas nɛelleq. Ha waḥid. D wis tnayen, rxedmet i ɣari nec, rxedmet n ttijara. Nec teggeɣ ttijara. Rraqem lewwel di ttijara. Bnadem itas-d waha yessaɣ xafi. Bbiɣ-as ḍeḥḥact-inu. Din rebɛaḍ msakin ttasen-d ssaɣen, qqaren-ayi a lax Ṭariq, wellah ma zzayneɣ ḥebbat ssuda niɣ winat, naz-d ac nɛawen waha. Armi tegged ddeɛwa, neccin nessaɣ xac bac ac nɛawen. Din rebɛaḍ itas-d, wa ǧi d ijjen ura d 10 ura d 100. Xaṣṣatan ṣḥab Hulanda. Hulanda, mayemmi Hulanda, ɣasen i ǧǧant tenɛacin. Tinɛacin n winat, tessnem-nni, zayd, bismillah. Tuɣa mara yesɣa ḥwayej, iticcay 100 uru. As-rreɣ ṣṣaf. Iqaɛec lla. Illa a lax Ṭariq, jjar. Din rebɛaḍ ɛawed itas-d ɣari, iqqar-i wa ssiɣeɣ bu ḥwayej, aɣ-ac. Allah, iwa teṭṭfed tinɛacin amenni, wa haka cek d amatta. Maci mliḥ ad teṭṭfed tinɛacin bidun sabab. Kemmel. Bu 200, bu 500, bu 100. Ɛlac tuyan tenɛacin, mani ǧǧant? Nɛawed fi mzi ɣa yegd lmuḥami, kemmel. Mayemmi teqqar i warna, bac inni itmettan ad ɛni nɛan. Temmtem, temmtem, wah, temmtem. A kenniw ineɣ, a kenniw ineɣ s tfeqqeḥ. Wah, nica, qa nemmut a Ssi Ṭariq, nemmut. Wa xi tɣimi walu, ixeṣṣa waxxa yenḍren wa. Tɣufan ɛad. Tɣufam, wellah ma tɣufam. Min daki. Tɣufam a lɛedyan, tɣufam. A nkemmel a nẓa min iqqa Ssi Ṭariq, tajid. Min da kkiɣ di Spanya, wenni farqen aysum. Zid. D iyaziḍen, danita di Madrid, inna wa c-ttsimiḥeɣ mara wa d iyi-tennid ca. Ya. Inni farqen irfan, wa c-nnin ca, tazid? Issekka-yi-d nnit. Iyaziḍen, aysum, rkefta. I yiref lla, ixeṣṣa ma yessekka ca n yiref, kack d wenni kic d-ɣa-yasen. Tazid? Baraka. Lax Ɛali, amin, lax Muḥemmed. Amin. Ya Ṛebbi iḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi deg-sen lbaraka. Amin, amin, amin. Ɛamayen, ɛamayen. Ij uḥenja ɛawed qqaren-as Murad zi Musṭulis. Zid. Ɛamayen, mkul simana itɛemmar-it furguniṭa n lxuḍar. Allah ti. Rxu wa itetbaṭer, yesbaṭer. Umi tarzud tinɛacin a Ṭariq? Qa cek kulci baṭer. Qa neccin ɣa yarzun tinɛacin kulci netxeṭṭa zid. Tazid, zid skar. Ssnadeq. Ssnadeq. Ananas, mango, zid-ten yečča. I winat lbanan, la? Lbanan, kenniw imuɣrabiyen teɛjib-awem lbanan, tazid? الحمد لله. الحمد لله. اللهم لك الحمد. اللهم بارك. الحمد، اللهم لك الحمد. اللهم بارك، اللهم بارك. Tazid skar cwiṭ, a nẓa min yarzu Ssi Ṭariq, taskar. Bismillah. Ha waḥid. Zid. D wis tnayen, rxedmet i ɣari nec, rxedmet n ttijara. Ttijara. Nec teggeɣ ttijara. Rraqem lewwel di ttijara. Bnadem itas-d waha yessaɣ xafi. Bbiɣ-as ḍeḥḥact-inu. Waxxa, d Ṛebbi wa nesra-yas. Wa ccfa-yas, wa nesra-yas, a neɛdu ɣa ijjennan. Haka d wa, tazid. Min da kkiɣ di Spanya, wenni farqen aysum d iyaziḍen, ra d wa nesra-yas. Madrid. A nkemmel i wis tlata, tazid. Waha, ay aytma-inu iɛizzen, nec bellɛen xafi da di Spanya, bac ad qqimeɣ s jjuɛ. Bac wa ṭṭifeɣ minzi ɣa xeddseɣ taddart. Rxu ɛad itennid aysum baṭer, rxuḍat, ananas, lbanan, ṣafi teqqimed s jjuɛ, tazid, zid. Walakin Ṛebbi lɛalamin isexxar-iyi-d lmuminin, d lmumin. Idwer Sidna Suliman. Tura Sidna Suliman tuɣa isexxar-as-d Ṛebbi jjnun, rriḥ, tesmeḍ. Ra d amcum isexxar-as-d Ṛebbi kulci, skar. Mecḥal n temɣarin? Sḥas. Mkul ccher tessekka-d 100 uru. Sḥas. Tebbeɛ, nnuqṭa-ya muhimma li'anna ta ɣas d-neɛqeb. Aṭas n temɣarin, mkul ccher 100 uru. Sḥas, ra wara wa ǧi bu d Yuba i t-innan. Ad as-nɛawed i wawar-a. Tazid cwiṭ ɣer deffar, skar. Lɛalamin isexxar-iyi-d lmuminin d lmuminat. Mecḥal n temɣarin, mkul ccher tessekka-d 100 uru. Zid. 100 uru. Tamɣart. Tamɣart. Mecḥal n temɣarin beddent akid-i, wa ǧi d icten. Ijj abeɛda tuɣ issawal. Ijj n uqzin, ijj n uqzin zi Duzelduf. La, la, wa ǧi bu d aqzin a Ssi Ṭariq, la. Qqaren-as Yuba. Qqaren-as Sidec Yuba, wa. Ini tesrirt zi s aqemmum-nec a Ssi Ṭariq. Min iqqa wa nzemmar a t-nini cek ura d waḥid d imya zzay-s. As nkemmel, zid. Mani yessen Saɛida? Ad ak-d-ḥesbeɣ. Zid. Saɛida, Farida, Karima, Faṭima, Meryem, Samira. Zid. Ḥafiḍa. Zid. Ḥseb, ḥseb, ḥseb. Tbarek Llah. Ɣari danitati ktar zi 400 n Tesram nnit a familya. Saɛida, Faṭima, lmuhim, kulci yessen timɣarin. Yessen illa timɣarin, ura d ijj n waryaz wa t-yessin. Qa twariḍ tamɣart tessen timɣarin. U ẓa min inna rxu, tebbeɛ. Ɣari danitati ktar zi 400. 400. Timɣarin. Wah. Tina timɣarin. Zid. Tɛawnent-ayi. Zid. Zi Bruxelles, zi Fransa, zi Spanya. Zid. Zi Hulanda, zi Danimark, zi Nurwij, zi Sswid. Ya wa, ya wa. Mmet, mmet, mut, mut. Ɣufa, ɣufa. Ad teswed lɛaṣir n llaymun. Llaymun, maɛlic, siḥ. Ad awem-tɣir qasqa. Xina issawaren xafi di TikTok, niɣ di live-at. Qwaǧi sqaɣ xasen. La, la, wa yesqaɛ ca. Ayna ḍhan-ayi-d d izan, d izan. La, la, la. Inna meskin mut. La ti, la ti. Lmuhim, qa ḍeḥceɣ, wallah ila ḍeḥceɣ. Mi zin ci teɛjib, inna xmi tɛeṣṣeb ḍeḥceɣ. Ci tɛeṣṣbeɣ xmi tiri wa iɛeṣṣeb bnadem. Lmuhim, aytma, ɣa negg ijjen, ad nɛelleq ci ḥaja x vidéo ya ḍaruri aṭas. Cuf, meskin. Allah yeḥsen lɛawen, 400 temɣarin, yuba wa yufi ura d ict. Iwa, maɛlic. Qa nniɣ-awem ddunya ya wa teǧǧi bu ɛadila, maɛlic. 400 temɣarin, semmaɣ-as ljawari, twariḍ di ssuq win, ɣa ssuq Ɛukkaḍ ammu di Dimacq. Di lɛaṣr lumawi tuɣa ssaɣent ssenni timɣarin zi Dimacq, zi lɛaṣima n Surya, niɣ lɛaṣima lumawiya, wenni ixsen timɣarin taɣ issaɣ s ukilu. Ṭariq Ben Ɛli ɛad itɛic di Ɛukkaḍ. Ɛla ayyin aytma d yessma. Ḥasab min inna netta aytma, bac as-negg ijjen ttaɛliq di nnibu, di lmustawa, u neccin wa s-neqqar ura d ijjen wawar iɛeffan. Waxxa netta inna xaya qzin, maɛlic. Mi zi wa zemmar ci yini yuba yegged ad t-dɛiɣ, ad t-awiɣ ɣer ḥbas. Lmuhim inna qzin zi Düsseldorf. Mara tennid-as ca ci yini qa din aṭas n qzin. Lmuhim aytma, inna belli netta ktar zi 400 n temɣarin, tebɛet mliḥ awar, ur ǧi bu necc i t-innan. Mkul ict zi 400 ya tɛawan-it, u tuɣa inna-d qbel ticcent-as 100 uru, yeɛni mara mkul tamɣart zi 400 ya, rxu neccin neqqar min iqqar netta. Neccin wa s-neqqar bu 400 uru, as-nini ɣa 50 uru. Mara mkul tamɣart ticc-as 50 uru ɣa 400 n temɣarin, itawi-d 20000 uru i ccher. Tesram ma wa tesrim ca. Nec ugiɣ ad ggeɣ 100, 200, 300. Qa tamɣart wa j-tessekk bu 200. Wa j-tessekk 300, wa j-tessekk 400. Walakin neccin ad nraḥ ɣer s wadday qa. 400 n temɣarin, ksint di 50, tawi-d 20000 uru. Idan s lmenṭiq-a wa a Ssi Ṭariq, cek d ttajir d ameqqran, wa teḥtajid bu lmusaɛada. Madam ɣar-k actu-ya n temɣarin tɛawanent-c, semma, s nnisba-ya n cek tixxa 50 uru i ccher, ixṣṣa ad yini manaya cek wa teḥtajid bu tenɛacin cek, belɛaks ixṣṣa ad ɣ-tɛawned neccin, wa ǧi neccin i c-ɣ-iɛawnen. Tanita min jiha. G ij uɣezdis nneɣni aytma d yessma, nec ad k-cceɣ ij useqsi. Tuɣa ṭerḥeɣ-t-id nhar-nni wa d ayi-d-ijaweb ca, belɛaks nhar-a تمادى في طغيانه. Mamec qqaren waɛraben. Min yeɛna useqsi? Aseqsi huwa: ما حكم الإسلام؟ I teddaɛid cek belli tmettaled, yeɛni min iqqar lislam ad tessiwred ig ijj n temɣart, wa c-ismuni kides ra d ijj n ɛalaqa ɛa'iliya, yeɛni ما يسمى بالمحارم، yeɛni wa ǧi d wečma-c, wa ǧi d xaččec, wa ǧi d wečma-s n baba-c, ura d wečma-s n yemma-c, ura d iǧǧi-s uma-c, ura d iǧǧi-s n wečma-c. Min iqqar lislam ad tessiwred ig ijj n temɣart, wa teǧǧi ca zi lmaḥarim-nnec? Tseqsiɣ kenniw ay aytma, nec wa ǧiɣ bu d refqi, wa ǧiɣ bu d ɛalim ddin, walakin kenniw aṭas n aytma i da yetfarrujen ɣar-sen lɛalaqa ig, taḥen ɣa temzidawin, ɣar-sen refqawat, seqsat refqi-nni ɣa taḥem, min yeɛna mawqif lislam ad tessiwred ig ijj n temɣart, wa teǧǧi ca zi lmaḥarim-nnec. Nniɣ-awem-d rxu min qqaren lmaḥarim. Ad t-nesbedd danita. Yenna belli yessen Saɛida, yessen Farida. Mara da ca n yict qqaren-as asmawen ay d-ɣa iniɣ ad teg waḥid. Ad nẓar ma da ca n yict yessen-it Ṭariq. Lmuhim, mara da ca n yict qqaren-as Saɛida, Farida, Karima, Faṭima, Maryem, Samira, Ḥafiḍa. Lmuhim, asbaḥ tiqaḍ ḥecxwa. Smuniɣ Ceɛban daɣen. Ad nẓar tina da yessen-it, ad nẓar wi da yessen Ṭariq Belɛali, wellah ma blokaɣ direct. A laṭif, a laṭif. Lmuhim, ẓat, nni teslan i yisem-nnes, ad tini ḥaḍir. A laṭif. Amcum, amcum, ad ur axdar, amek as-qqaren Harun Racid, Harun Racid, tuɣa qqaren-ac ɣas ca 5000 n temɣarin. Ṭariq Ben Ɛli 400 ɛla ḥal, igga ɣas. Waxxa aytma d yessma. Idan aytmatneɣ, nniɣ belli yessen 400 n temɣarin, timsermin, tina, مرأة مسلمة. U necc wa ssineɣ ca mant lɛalaqa i ɣas ig temɣarin-a. Mant nnuɛ n lɛalaqa. Lianna manaya ij n wawar خطير جدا. Amezwaru yestɣella-tent maddiyan, ticcent-as tinɛacin, lianna necc nessen lɛaṭifa n temɣart, qa twari d as-yini matalan ɣa qa day mejnun, qa day mrayaḥ, ṣafi as-d-tessas ddheb, qa ẓid Abu Ḥemza. Nniɣ yeǧǧa ca n ubyas, tekca-s yuḥ igga restaurant deg winat di Ṭanja, lianna شخصية ضعيفة ɣa temɣart tarift, مع الأسف, wa teǧǧi bu marra. Idan waḥid yestɣella-tent maddiyan, wis tnayen, yestɣella semma taɣyuri n trifiyin, tin i xef yessawar بطبيعة الحال, لأغراض Sidi Ṛebbi weḥd-s i yessen min din t-yestɣella. Necc wa zemmaɣ ad t-ttaneɣ s ca ḥajet, walakin d netta i yeqqaren belli timɣarin-a ticcent-as tinɛacin. Aseqsi ɣari necc aytma d yessma, necc ssneɣ, niɣ Si Ṭariq yessen aṭas n temɣarin timsermin, tirifiyin, tina i ɣ-d-yessiwel ammu Saɛida, Farida, Karima. Yemken di temɣarin-a, ict ad tiri d familya-nnec, ict ad tiri wa ssineɣ, Allahu aɛlam, semḥet-ayi x wawar-a, ad tiri d učmac, yemken ad tiri d iččis n učmac, yemken ad tiri d tajjart, qa yessen aṭas, qa 400. Yeɛni mara d rxu, tbarek Allah, ca n 2200 i yetfarrujen rxu jar Facebook d YouTube d TikTok, 2200 irifiyen, u tasen-d عشرات الآلاف irifiyen tfarrujen tiwecca d fawayica. Rubbama ad yiri ijjen, Allahu aɛlam, Allahu aɛlam, ad tiri ijjen temɣart tarifect, yemken d familya-inu, Allahu aɛlam, qa rxu necc qqareɣ-awem wa ssineɣ. Yemken d familya-nnec, yemken d familya-inu, yemken d familya n ijjen wa da yeǧǧi ca yetfarruj. Necc aseqsi xseɣ ad awem-sseqsiɣ. Wac da ca n ijjen issen tamɣart n Ṭariq Ben Ɛli? Seqsiɣ kenniw. Ula d ijjen. Tebbeɛ. Aẓem tiṭṭawin-nc ay Arifi. Ula da ca n ijj issen tamɣart n Ṭariq Ben Ɛli ad yini necc ssneɣ-tt. أقسم بالله ma q-tida. Mayemmi? Ya xali. Ya xali. Ijjen inna ɣas tnayen temɣarin. Ayen ɣas 402. Tnayen s recwaɣeḍ, 400 bra recwaɣeḍ. Tebbeɛ. Netta yessen timɣarin tirifiyin, yessen yessma-tneɣ. Ha? Maca netta tamɣart-nnes ula d ijj wa tt-yessin. Mayemmi? Mayemmi neccin wa nessiwil i temɣart-nnes? Ha? Mayemmi wa ɣax bu nnumru n temɣart-nnes? Ula d ijj zzay-wem da ma ɣas nnumru n temɣart-nnes. Walakin netta ɣas nnumru n yessma-tneɣ. Ɣas nnumru n wa ssineɣ, ad d-iniɣ s ca n ṭṭariqa nneɣni. Ha? Sejjel-it tali ttarix, awar-a sejjel-it, wa taḥbu teggejj. Ad nkemmel awar. Idan, wa d ara d ijjen aytma d yessma yessiwer ca uma ak temɣart-nnes di tilifun. Nihaiyan. Wanita d ttaḥeddi. Netta tamɣart-nnes ibelleɛ xas. Igg-itt di nniqab, igg-itt di taddart, ibelleɛ xas taddart. Walakin itas-d يستحل نساءنا. Tebbeɛ. Arẓem reɛqer-nnec, tiṭṭawin-nnec. Idan, بطبيعة الحال, isnuffa tamɣart-nnes, isnuffa yessma-s, في المقابل, issawar ig yessma-tneɣ. Yemken d lmuṭellaqat, yemken ɣarsent iryazen, yemken d laramil, yemken d tijjar, yemken d tiyujirin. الله أعلم, Sidi Ṛebbi i yessnen. Idan danita, ssid-a wa neɛqeb ɣer lmuḍuɛ, aqa di Spanya yakk taya mesmi. Ixeṣṣ ad iɛqeb ɣer Biljik. Biljik, lianna ɣars ljinsiya n Biljik, tamɣart-nnes d tarwa-nnes aqa-yen di Biljik. Cki yeqqaren belli tdafaɛ ɣef lislam, tmettal d lislam. Ad awen-kceɣ ij useqsi. Min yeɛna mawqif lislam ad tɛiced di lbuldan lkafira? Waḥid. Min iqqar lislam ɣa k-tiri ljinsiya n ijjen balad kafir? Tnayen. بطبيعة الحال, Yuba wa yeǧǧi wi bca, lianna wa yeǧǧi bu d refqi, walakin ad neɛzu refqi min iqqar. Sḥesset mliḥ min iqqar. Wanita vidyu n ijjen qqaren-as Ṣaleḥ ben Fawzan, netta zi lmarajiɛ n ssunna i iḍeffar ssid-a wa. Ad nexzar min iqqar ssid-a x bnadem i ɣa teǧǧa ljinsiya n lkuffar. Sḥesset. يقول السائل: ما حكم التجنس بجنسية الكفار؟ ليس موالاة وإنما حماية ووقاية بهذه الدولة من الأعداء. حرام أن يتجنس المسلم بجنسية الكفار، إنما يقيم عندهم للضرورة لا بأس، مع التمسك بدينه، فالإقامة غير التجنس. التجنس ما يجوز للمسلم يتجنس بجنسية الكفار، يقيم عندهم ولكن ما يتجنس جنسيته. Uhu. حرام التجنس بجنسية الكفار. Wi t-iqqaren? D Yuba? Lla. Inna-t Mulay Muḥend? Lla. Wi t-innan? Inna-t Ṣaleḥ ben Fawzan. Min yeɛna netta d lmerjiɛ ɣer ṣṣḥab ssunna. Idan aytma d yessma, ḥaram ɣa k-tiri ljinsiya. Netta ssid-a wa d yiwdan ay ggin am netta marra ɣasen ljinsiya n lkuffar. Idan danita, cwa twariɣ bu rfaq jar cek d lmulḥidin. كان عليك, d yinni ǧǧan am cek, ad durem ɣa Amir Lmuminin Muḥemmed Ɛalawi, maca cek tessned mliḥ belli Amir Lmuminin ac issek ɣer ḥbes لعقود من الزمن, awa nas mara teffɣed zi rḥbes wa tzemmar tjerr'ed ad tisid tiṭṭawin-nnec ra deg ujenna. Mamec nessen aṭas ipubriyen meḥsubin x cciq lislami, wwin-ten ɣer ḥbes, xaṣṣatan awani laḥdat ما يسمى بالإرهاب nni uktin di 2003, أعتقد 16 ماي 2003 di Ddar Lbiḍa, igga rmexzen s imant-nnes bac ad itxelleṣ zeg nnum iqqar lislamiyyin i tuɣa itcekklen ij laɣlabiya di ddula, tuɣa ggwan meɣɣan, donc isaqa-d l'irhab bac ad ten-yaweḥ marra, ad ten-ijmeɛ, ad isaqa qawanin ḍidd i nitni. Donc, umi ɣa tewqeɛ manay-nni, imneɛ aṭas n yiwdan, yiwi-ten ɣer ḥbes, ظلما وعدوانا, wa ggin walu, sseɛdun lɛacarat n ssinin, isemma n lḥbes, umi d ɣa ffɣen ura d ij wa izemmar ad issiwer, niɣ ad yarfeɛ ddeɛwa ḍidd ddula tamuɣrabict, amec teggid cek rexxu i Spanya, niɣ d Biljik, qa tarfeɛ ddeɛwa xasen bac ac ɛewḍen, ac kcen tinɛacin. Walakin iwdan am cekki-nni ǧǧan ɣa Uɛalawi, wa zemman ad ggen manaya, wa zemman ad rafɛen ddeɛwa, wa zemman ad ssiwren, bal belɛeks, teggen-as ččif di tmurt, ggwan ɣer zdat, رغم أنه تعرضن لمسائل wa d asen-tɛerḍed ca cek, من بينها الاغتصابات. اغتصابات، نعم، الدولة n أمير المؤمنين محمد علوي تغتصب حتى السجناء i ɣas yeǧǧan di leḥbusat. Cek yemken uktin, cek cina ccum ḍḍaḍa, niɣ ca n lpuniyet, nhar-a qa qa tseɛɛadeḍ, qa tesgiɛadeḍ di tanzarin n ujenna bac a c-wcent i lɛerc. Xitaman, aneggaru n lmuḍuɛ, aytma d yessma, nec cexṣiyyan ṭṭerqex i lmuḍuɛ-a, maci wa ɣari bu lmuḍuɛ i xef ɣa ssiwrex, belɛeks ɣari da ktar zi sebɛa lmawaḍiɛ kemmren salan, bal ṭṭerqex i lmuḍuɛ-a bac ad awem-d-sbeynex mada nnifaq i d-iǧǧan iwdan-ayina, mada lxubet-nsen, mada lijram-nsen di lḥeqq n linsan arifi. Iwdan-ayina ɣasen ljur'a, daysen taryast bac ad ax-neɛten neccin بأوسخ الأوصاف, ttahamen-ax s lilḥad, d zzendaqa, maca عندما يتعلق الأمر s lilḥad n Muḥemmed Ɛalawi d zzendaqa-nnes, nix Racid-nsen, nix d yessma-s lɛahirat, lfasiqat, lfasidat, iwdan-ayina marra ura d ijjen ma izemma ad iwejjeh azyen n wawar i الأسرة العلوية اللقيطة, i xef yejmeɛ العالم على مدى خبثهم ومكرهم ودياثتهم وكفرهم وزندقتهم، لأن neccin nessen belli Muḥemmed Ɛalawi nhar-a iggwa, عفوا, iggwa ad yar, maci iggwa, إنما yewweḍ yara Lmuɣrib d ij n lmaxur لكل من هب ودب، يقدم نساءه على طبق من ذهب، يقدم حتى الأطفال الصغار للباحثين عن المتعة الجنسية على مستوى العالم. Lbiran, ccreb, rriba, tuxuna, lfasad, كل شيء فاسد، walakin wa ɣasen bu ljur'a ad ten-wajhen mamec d ax-ttwajahen neccin, ad ten-neɛten mamec d ax-d-neɛten neccin, xmi d ax-qqaren الملحدين الزنادقة, nix ay aqzin, nix iqzinen, رغم أنه شرف كبير ad irix nec d aqzin, ura d ddiyut, d kubardi, d ccmat, d ismeɣ i Muḥemmed Ɛalawi, i yeǧǧan بدوره d ismeɣ i Fransa d lɣerb lmunafiq. Ad nesbedd danita.